Vang mati lo. Vangbom vang ke. Tu nangne lake central pen chingvai ave de. Lama sa. Chingkidun ta nangne. Itum dak central pen thangta nangchingvai ave. Hala leaflet lo, leaflet ketok ta APHLC pu pen ketok ta kali. Angtong si pu chon mati. APHLC spokesperson pu ketok ta det ko. Amatsi ne ke chinidun detlo ho, la just ta nangle pu seta ne non mat ke ajat ta pu ke pudun detlo. Kali nangdun nangle dun ne ta pudamji pu ta chotsi. Oh. Nangson nangchelo lake nahok CC dun ta accept un-e ke. Nahok accept un-e nang abirta et tame phone do-an chingki et tame. Anta ne. La-an chinine det ma anta ne kachisi kachedang dunpo pusi apor chehokdun non ta. La mane hala chingki kelang he. An tin thom nangle detlo pu mane ta nithom the te nanglepo lo pu yal he. Amat la. Nangne dun nangne dun nangne de. Oh. Lake central pen lake ka-organize meeting le program le de lake. La Angtong aning hang aling si klem lake. Angtong kali he hala Sipson pen Bhoneswar atum he. Hala aning hang aling. Amat. Lake dun nangne. Amatsi ante laso alam aputhak nanglitum chepakeng det simi bo sir. Mate koson mo ante mo kaprek kaprek koson man medetji ma. Man akhai ke dak ke central along majok ta netum ke ning ke isivet si do. Bang hala aning hang aling bang paklem ma. Laphan ne pakeng chinilo. Lang koson. Methon army ke langpong le thap thot ta kengki koson tholo. Chinilo lake. Laphan ne pini pen apa la ha 24 plus anda lake lason lo. Netum si chinilo 24 plus ta, ta. Chinilo lake. Chinilo bo. Okay. Koson son ante sir ho, dun nanglo ma? Nang hala dun nangne, nang Bikram Hanse aphan phone lo, number do bo. Number do, hala sir. Phone lo, aphan call dun lo. Na, call kedat ke la, netum aphan nang contact ke na. Nang call do, nang call kedat ke sir ho, anke hala son ne number ta ave mati, anpar ke non bang, non bang. Nang me long hang de, chok mati na, adung arai nang jirpo atum do mati. Do ke do. Sir number nang pitha, puta cholo ke na. Hang ada lo neta. Mane ne. Non pini hala Samson a KSA Amri pen ta vangji. Na pen ta Kopili pen ta vang non vangbomlo. Tum along si bang vang yang selo. Nang hala nang ajat ta klem ta klem pulang nel nang central pen kopi ma nang pula lema arjuno. Oh. Hala ke bang central li pen le ke conduct ta kali mati. Bang LA atum ta arjulongle, CC atum ta arjulongle. Isi notice alo pale i mati di. Nan. Cholo matha ra nangnelo, dun nangnelo, than ne hadak, Karlin atum than thailo. Karlin atum he. Karlin atum than thailo. Hala Richard Hanse aphan thanlo. Richard Hanse thanlo. Central pen organize kali lake. Lasi monit dun nangdetlo mati. Lalo. Nole monit tu lagi, tu lagi. Lalo. Central, CC a president secretary pulo dun hai det ke. Party det pulo. Amatsi netum Amri bang tati ho, mane non nang call lo, anpar ne nangchethan un pu jalo. Arong ma sir. Arong pulo. Mane netum bang, la non ne ta kesang jo bang ke athe ne ta ho 2019 pen ko-an ne chepaduk na ne meeting na ne hiri pute ne ta active o bang lo mati si dang methan dim le meeting bi-o-e pusa bi ke bilo seta lapu ho a constituency kaprek ateng bang un-un det la. Amatsi Orang sana he. Non CC abang asapso la president pen abang netum klem tungtedetlo mayuk ta. Amatsi netum bang nangthan nangthanpiklo. Nang respond pedet ma duthu jo jalo netum bang yo. Kali la alam bang dak do ho. Dak ke latum group bijim kethak aphan pen nangklem he, ma lasi hala aphan non mar tangni koklo. Non latum hala non la longvak kevang atum he. Latum bang sa o prek hoi mati. Nang ai chu election ho chinine det. Latum chijordet mati. Alam chinilo bo. Chinilo. Ke chijordam kona laha Guwahati Brahmaputra Hotel lo. Chinilo bo. Ari longlo. Lakh 3 pen pune chijordam. Ako hala candidate bang ke 5000 pen si chijor. Lasi laso apotsi hala aphan non nangko padover chot lasi non nangtum nang ke nang matha non he netum dolo mati ho. Do, do. Confidence itum aphan nang, netum nangpilo te choklo mati. Lalo. Confidence itum alam arjunon, netum ateng pen klem mo. Halaso pu alam lo. Nang te KSLC aphan keklem mati halaso leadership along keklem le. Itum halaso leadership along keklem le, itum ya central leadership along keklem lo mati. Non laso kelang thekthe apotsi non itum ke Angtong me-o pu amat la Langrongsi itum aphan ke non groupism, laso groupism dokok pu.